Daníel Jónsson, sigurvegari B-flokki geðinga á Adrian, til að mikið með það. Takk kærlega. Hvernig tilfinningin núna? Smá spennufall. Þó ég sé búinn að gera þetta sko mjög oft. Ríða úrslit á stórmótum. Þá hef ég eiginlega hlægilega oft orðið annars. Þannig að þetta er á en já þetta er bara frábært. Þetta er bara það sem við stemdum að og tókst allavega. Frábært bara. Eftir eftir forkeppni finnir maður pressu að koma þannig inn? Nei, ég fann ekki fyrir pressu. Ég á hesti sem að áttavetra gamall og þetta annað skipt sem hann tekur þátt. Hann á möttur að bæta sig heilmikið og bæði á hægu og brokki og ýmsu sko. Þannig að ég fann ekki fyrir neitt pressu. Ég var bara ánægð með það sem komið var. En ég held að hann hafi bara sannað þessi hestur. Þetta er bara hestur fremstu röð. Þetta er algjör geðingur. Hann er líka búinn að fara 7.20 í fjórgang sko, í vor. Og yfir 7.12. Veist, hann getur allt. Svona eigi hestarnir okkar að vera, þegar ég að nýtast í ekki bara eitthvað eitt að draga. Já, og svo ríði dóttur mínu honum 11 ára, sko. Þannig að þetta er bara einstakur höfðingi. Frábær hestur. Þetta er bara, varð gæðingu fjaðrarættar strax. Og er gæðingur enn. Það er rosalega gott ef það eru gæðingar fjaðrarættara. Og eru svo aldrei gæðingar aftur. Það er betra svona. Það er betra svona. Þá kannski aðeins hérna fjórðungsmóti, hvernig hefur þið líkað? Mér hefur líka bara rosalega vel. Ég veist þetta bara alveg geggja mót og líka náttúrulega gaman að komast á mót og farin að kannast við fólk aftur því þetta var náttúrulega allt með grímu þannig að maður heilsaði ekki nema öðru hverjum manni. En nei, þetta er rosalega gott fyrir hestamennskuna að fara að fá svona mót og frábært bara, meiri áttur. Líka hitta fólk, spjalla. Já, þetta er bara geggja. Og bara þegar þeir eru heiðuskilið, þeir eru frábært mót. Og ofboðslega góður hestar hérna. Það er bara landsmótsklassi á þessum hestum. Hérna efstu hestunum, bara í öllum flokkum. Hvað er framöndunum hjá þér þegar fjórðungsmóti búið? Ég ætla nú bara koma mér heim á morgun. Og svo fer ég að undirbúa kannski eitthvað kynbóta skröld af hellu. Miðað mánuðinn. Samt er ég nú búinn að taka þetta ár mjög rólega í kynbótasýningunum. Ég hef nú yfirleitt verið að sýna svona 70-100 eitthvað hross ári. Nú er ég bara búinn að sýna 30. Og tók svona aðeins alltaf að taka mig aðeins pási í þessu núna. Og hérna, en koma svo bara sterkur en næsta ári. Svo er ég náttúrulega bara að einbeita mér meira mínum hross. Það breytast. Við eldumst allir gíslinni. Kemur að þessu. Þannig viltum ekki hafa þetta lengra sinni, ég lagt til að sjá það næst til hamingju með sigurinn. Takk sömuleiðis, takk fyrir að taka viðtalið mér.